Neza. Hayi. Kunjani? Ku-right? Kunjani? Endiyaphila khona kulona. Eyi, yazi nje uba simelelene njengehlobo. Ndavele kwathi qatha ezaa ntsuku zethu kwakumnandi ngazo. Ah. Ya mani, sethi uba uyabona kuba ungenamyeni mani. Ndithe make ndichwechwele mani, make ndizovela mani apha kuwe. Uzovela for? Understand mos kaloku kuba ungenamyeni ngoku ndaqonda uba inomntu nesithukuthezi. Mna ndinesithukuthezi. Awunaso. So umntu xa engenamyeni uba nesithukuthezi? Onomntu oncokola nje. So uhlangana kwena? Hayi mani, yaybo kaloku mna yabona ngexesha umyeni wakho besaphila. Ha, bebenqomama ngase ndibelapha mna ndivale ezaa sikhewu. So ucinga mna? Ewe kaloku mani, ziinkumbulo zakudala mani. Elaa xesha lethu sasathandana sibambene phaa. Ithi uyaphupha. Awuphuphi? Wena buso usentliziyweni yam, zange ndikukhuphe. Waphuma kudala ke kweyam and asoze uphinde ubuye. Ah, ndisakuthanda mna. Thanda bani mna? Ndithanda wena, ndicela sibuyelane. Khohlwa njengesidomo esikolweni, soze yenzeka loo nto leyo. Make ndikunike itshansi mani, ukuyicinge le nto le, uyihlafune. Uba unayo enye into ndithethe undiphumele endleleni because ndithi asoze. Ndiyakucela sithandwa sam. Cela uphume. Phuma. Phuma zwa endlini yam, phuma. Phuma. Tshini. Kunzima nyhani tshomi ndixelele. Xolo tshomi, uzoba rayithi. Qho kusisa ingathi kuya kuba nzima. Ewe zange kuthiwe kuzawuba lula emhlabeni, kodwa hayi akuthethwa le. UThixo ukhona Busi, ukhona ujongile futhi uzingekhe akuyekele. Yho entle sometimes ivele ibe ngathi akekho naloo Thixo. Yho hayi Busi tshomi, ungathi uthethe olo hlobo. Uyazi ke phofu uba ngeli xesha uqala umdawuthi uThixo kulapho azovula iminyango enze into entle ebomini bakho. Andiyazi into abazali bam abandifaka kuyo. Jonga kule age ndikuyo, sendingumhlolokazi. Umhlolokazi entle. Kodwa ngoku sekuphele ne-2 years, usengamfumana omnye umntu omtsha ozokuthanda. Ewe uthando ndiyaludinga lona shem, kuba ndaligqibela before nditshate entle. Kodwa ke ndingalufumana phi uthando kwezi ncuvisi zalapha kugomba? Yho, hayi ke phofu itsho uphinda. Kodwa ke utata womntanakho usekhona njena and usakufuna ntombi. Ungaske njena ubuyele kuye. Yho, ndibuyelane noZwayi mna? I will never my friend. Kungcono ndithenge idildo. Hayi ke ntombi, xa usitsho andizokuphikisa. Kodwa ke kufuneka ufumene umntu ke ntombi. Bekukudala ngoku. Yazi ngoba bendikhe ndaphuma nomsebenzi, khona umfana bendikhe ndadibana naye elithuthu. Udibana naye phi? Elithuthu? Ewe. Hayibo, hayi Busi. Uhlala phaya? Ewe, usho. Uphangela phi? Hayi shem, akaphangeli, usho. Akaphangeli? Hayi bendikugqibela usithi awufuni incuvist. Uzomthini umfana ongaphangeliyo? Hayibo, it's not like ndifuna imali yomfana, ndiyaziphangelela mos. He, hayi ntombi yasemantweni. Uyaphangela? So uzophangelela indoda koko ude utsho uthi uyaphangela. Uba yena uyandithanda akho ngxaki, as long engengowalapha kuGompo okanye Gqeberha. Hayi, hayi, ah, ah, ngekhe Busi ndikuvumele mawubuyele umva. Tshini, indoda kumele iphangele idle ukubula ubunzi bayo. Tshini. Entle, zange ndaziqhelisa imali yendoda mna. So yinto elingaka? Tshomi, khasijonge. You are so beautiful man. Udinga nje umfana ozokunakekela. Akho mfana ozongakuthandi apha. Tshini, hayi mani, uthanda uzixothisa na? Ha-a. Mna ndidinga uthando qha endodeni. Kodwa akunakodwa apha. Sigqibile uthetha ngale nto futhi. Uvala umnyango xa uphuma. Yho, hayi undixakile. Indoda engaphangeliyo. Hayi, uthando zange ndalubona lutyiwa ke mna ke. Tshi, batheni wayentle? Bacifana wonke umntu ufuna imali emadodeni. Hayibo. Ndiyeza. Hi. Hi, ndingangena. Thetha Zwayi, ufuna ntoni? Ndifuna wena. Ndim lo, undifumene. Ufuna ntoni ke? Ndifuna sithethe. Ndikunika 5 minutes qha. So, ndingangena. Kushiyeke 3 minutes. Ndicela undivulele torho. Kushiyeke 1. Okay ke baby, mamela. Don't ever and ever baby me again. I'm not your baby. But Umama umntanam nje. Umntana kayoringi ubuyazi. Ndicela sibuyelane. Noko umyeni wakho selithuba eswelekile. Itshansi yethu. Sirayithi ngoku singomeza, ayikho enye into. Kodwa Somandla, zungawasusa amehlo akho kimi. Ekhaya bathembele ngam, ekhaya bathembele ngam, kodwa phela ukutya bajonge kum, kodwa uphela iswekile bajonge kum, kandomeleze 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 abasaphangeli, ndomeleze baba, kandomeleze Nkosi. Ngena. Nje. Molo Madlamini. Hi. Uyabona Madlamini, njengoba umyeni wakho waswelekayo, ndikhona ngoku Madlamini, ndimlo ndinguJola, ndizayivala shiqe laa ndawo yakhe. Ndiyayiva le nto uyithethayo. Ke ngoku ziphi iimpahla zakho? Ah, Madlamini, ubungathi kanti umyeni wakho lo uswelekileyo ebelingana nam? Ewe, benditshilo. So ke ngoku iimpahla zakhe zezam, zimpahla zam eziya. Yey, unjani kanti? Oh, ndiphilile Madlamini wam, manakhondo, kunjani? Hayi, khawuhlale phantsi. Hayi, hayi, hayi Madlamini, xa ndithetha nje inyani, ndithetha nje inyani wena mazakuthi. Hayi, sisebenzile. Yho, hayi sisebenzile Madlamini. Uyabona xa ungena nje apha emnyango, xa ungena apha emnyango, uyabonakala uba ngabana ungena emzini wendoda, kushushu, kushushu. Yho, hayi sisebenzile mani, hayi noko. Hayi, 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 yho. Uyabona wena Madlamini, ndiyazidla ngathi, ndiyazidla ngathi. Hey, khawutsho kakade Madlamini, ndifuna ubuza. Njengoba lo myeni wakho uswelekileyo ebekulobole mos ngeenkomo ezihamba ngamanqina, so nam ke ngoku kukho isidingo soba ndikulobole. Umthetho wakho unjani kanti Jona? Oh, ndiphilile Madlamini, akho nto, kunjani? Andikudumelisi, ndiyakubuza uba unjani. Hey, hayi, uyabona ke Madlamini, uyandibhida ngoku. Uyandibhida ngoku because kaloku ndiyakuphendula mna, ndicinga mna ubuza impilo, wena ungixelela uba awundidumelisi. Hayi, uyandibhida ngoku. Nanka amanzi ashushu. For ntoni? For uhlamba. Kaphinde? Ubuhlambe nini? Hayi bo, bendihlambile mna izolo. Kunini ngoku? Kunamhlanje. Akho izolo ke, ashushu amanzi. Yho, hayi bo, thini? Hayi, kodwa ke Madlamini, ngoku ubusithi mna mandize ndizohlala nawe apha, khange undixelele mna uba ngabana ndizawuhlamba oko, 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 because kaloku uba ubundixelele ke ndize ndiredi, ndiyazi uba ngabana ndizawuhlamba oko. Yinto engxaki yakho namanzi? Hayi kaloku mna ndingumXhosa, mna ndiyindoda omXhosa mna. Mna so mna ndihamba ngesintu, irongo laa nto yokuhlamba oko. Uyabona laa nto yokuhlamba oko, ufika unuka kamnandi, ubhida nezinyanya. Izinyanya xa zikuvizithele ngoku azisakwazi because unuka kamandi. So xa ndingahlambi ndenzela abantu abaphantsi. Uzolala nabantu ungahlambi? Hayi ke, hayi, hayi wena Madlamini, ayongxaki wena, ndingafane ndihlambe ke, ndingafane ndihlambe. Khawutsho Madlamini, khawutsho. Le ndoda yakho iswelekileyo nayo ibihlamba oko? Ibihlamba nakathathu ngemini. Kathathu? Yho! Hayi ngaba ndiyifishi. Hayi angeke. Kathathu? Hayi ngaba ndiyifishi. Ndiyamthanda udada.